Ata'muruna nasa bil birri. Muassoraggiha tauwe deceng. Makkutana Puang Allah Ta'ala, ata'muruna nasa bil birri. Muassoraggiha tauwe deceng. Wa tansawna anfusakum. Namallufaiwi alemu. Wa tansawna anfusakum, namallufaiwi alemu. Wa antum tatlunal kitab, narigaungkamu fada tuttungngi kitta'e, kitta Taurat. Wa antum tatlunal kitab, namallufaiwi alemu, narigo engkamu pada tuttungngi kitta'e, iyanaritu kitta Taurat. Afala ta'qilun, dega mupada mupahangi. Afala ta'qilun, makkutana Puang Allah Ta'ala, dega mupada mupahangi. Wasta'inu, ello tuluko. Wasta'inu, ello tuluko maneng. Bis sabri was shalah, nasaba asabbarakeng enrengnge sempajang. Wasta'inu bis sabri was shalah, ello tuluko mennang nasaba asabbarakeng enrengnge sempajang. Wa innaha lakabiratun, namajeppu ritu sempajangnge mawerre'i, matane'i. Wa innaha lakabiratun, namajeppu ritu sempajangnge mawerre'i, marejjingngi, illa alal khasyiin, sangadinnami tau metau'engngi puanna. Illa alal khasyiin, sangadinnami tau metau'engngi puanna. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, okko tafsirina gurutta e, ya, bahwa iyaro Puang Allah Ta'ala, ya, makkutanai, ya, makkutanai, diwahyukan kepada Nabitta meloi itanero kaum Yahudi. Iyaro Yahudi ero kitta'na Taurat. Nah, kitta Taurat. Ya, iyaku Nasrani kitta Injil. Ya. Iyaro umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa yang ada di Madinah itu, ya, ero to panritana ro ulamana, itanaiwi, ya, itanai. Makkeda magi massorangngi tauwe deceng, namallupaiwi alemu. Ya, mallupai alemu. Padahal engka kitta'mu. Ya, engka kitta'mu. Jadi ero Yahudi ero lengkap, engka nabinna, engka kitta'na, engka ulamana. Ya, itu, ya, setiap agama begitu. Lengkap kitta'na, nabinna, ya, dengan ulamanya, ada tempat ibadahnya. Itu agama. Iyako de' nalengka makkoro, itu bukan agama. Ya, tania agama itu. Iyako de' kitta'na. Keda agama aga agamamu? Keda agama iye. Aga kitta'mu, nasai de' aga kitta'ta idi. Tania agama itu. Itu mi naseng agama narekko engka kitta'na, engka nabinna, engka tempat ibadahna, ada ulamanya. Nah, itu agama itu. Ya. Kemudian selanjutnya, wasta'inu bis sabri was shalah. Ini untuk ditukana panasa ini umum ini kepada kita semua, bahwa narekko meloki natulu Puang Allah Ta'ala, pakanjaki asabbaraketta sibawa sempajatta. Nah, ini salah satu senjatata ini, senjatana to mateppoe. Pakanjaki asabbaraketta sibawa sempajatta. Ya, senjatata ini. Narekko meloki berhasil setiap usahata, pakanjaki asabbaraketta. Sabbara pi tauwe najaji. Sabbara pi tauwe sibawa makanjaki sempajanna. Okko sempajanna monro pello doangnge. Mello doang. Doa dan sabar. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala koe, itu yasengnge sabbara, yasengnge sempajang, makarejjing. Ka makarejjing yasengnge sabbara. Ye ku makkuki ka sabbara maneng isenna ye. Sabbara maneng isenna ye. Tapi narekko natuju te bala, natuju te musibah, amatengengngi, amate ambo'na, mate ana'na, okkoni tu mite sengnge sabbara. Narekko meloki mita sabbara eta, narekko engka to nakenna musibah. Iya ko engka to nakenna musibah, degaga, pokokna natunra-tunra maneng tauwe. Mana kena je Puang Allah Taala napakkuaka. Ya, magi kisi napakkuaka. Ai, to dena sabbara senna itu. Ya, dena sabbara. Iyasengnge to sabbara, narekko nasappuru arona, nasappuru arona dena manenna. Pokokna napalisu ko Puang Allah Taala. Makkutoro ko makkoro napattentu Puang Allah Taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyena tiasa sabbara. Iyena ro makarejjing. Ya, makarejjing. Narekko natuju te musibah, biasa lennye parengngeranna tauwe. Biasa lennye parengngeranna tauwe. Pokokna napomaneng napauwe, terrini siterri-terrina, mpatini dan lain sebagainya, to dena sabbara itu. Ya, jadi mengaku Puang Allah Taala koe, mengaku, maka diasengnge sabbara sibawa sempajang, makarejjing. Ya, makarejjing. Sangadinna, koe. Sangadinna to engkae metau, engkae takwa ri sesena Puang Allah Taala. Jadi, iyaro yasengnge sempajang tu makarejjing. Ya, tapi narekko pabbiasani, simata engkani napaddibola Puang Allah Taala teppe'ta, makanja'ni teppe'ta sibawa takwata, insyaallah malemma'ni sempajangnge. Jadi, di mana engka hadir, idi'mi tu setengahna makkeda malemma. Iyaro depa nassempajang tu makarejjing. Sama dengan ke masjid. Engka wenni, ya, waktu saya ke Soppeng kemarin, engka kuro salah seorang pendeta masjid, ya, mettaka maccurita ero pendeta masjid ero. Kada wae, desa makkeda aga ipodangngi masyarakat e supaya lo masiji. Desa rasa makkeda aga ipodangngi. Makkeda kasi aga memang jamaata makkekue. Kada ya, biasa 10, biasa paling tanreni 20 lo mabbere jama. Masiji loppo, ya. Desa makkeda aga naseng ipodangngi tauwe, nawedding lo masiji. Makkedaka makkumetu ku panitiaki, ya namanya panitia. Engka masiji, iko purani pudang tauwe, purani selesai ni jamatta. Ya. Selesai tu jamatta. Segala rupa naseng pegau, segala rupa ni. Lo pudangngi tau makkeda lo ko masiji. Ternyata kuncinna, naruntu kuncinna. Jadi lele masiji. Ternyata mega tau de nalo masiji, ternyata masiri. Aku monroi. Masiri. Masiri lo masiji. Jadi okkoni monroi lasa ladde, lasa ladde. Jadi mega tu pale tau de nalo masiji nasaba masiri. Masiri. Ya, purani kapang curita di. Ya, engka sahabat aku. Engka sahabat aku Tete Haji. Aya, nappanna lo majjuma, wettunna lo majjuma, matteru lo bolae. Ya, ko te, lo bolae. Makkedai, "Dena kapang lo majjuma pemeng iya, Pak?" Makkeda ka, "Maga memang manekka de mulo majjuma pemeng?" Makkeda, "Wa, loka naseng masiji e. Nasseddika naseng pakkita. Iya mana naseng tete tauwe." Kedai dena lo masiji pemeng. Manekka iya tuli tete tauwe. Makkeda ka, "Oh, makku memang. Nasaba nappa tello." Nappa tello masiji. Isiru naseng ro, masiri ka sedding nataro, pas naseng melo ka masuk ro babana masiji, wah, engka to cukke ka. Nappa napudanga makkeda, "Wah, mainge ni sedding tu." Weh, masiri ladde ka sedding naseng mainge. Masiri yaseng mainge. Jadi mega tu makkeda lo masiji, ternyata weh, masiri. Jadi narekko engka masyarakat makkuaro masiri, masiri, iyena tu nengka jamaah tabligh e, luar biasa itu. Sahabat-sahabat kita tu yang jamaah tabligh luar biasa. Lo kasi mera tau lo, mulo masiji e, nacapu campai, nagai, pekko carana nalo masiji e. Ya, pekko carana nalo masiji e. Jadi, iyena tu biasa, ya, iyena tu biasa idi e, makkeda narekko tabbulu ni lo masiji, alhamdulillah, sukkuru ladde ni tu. Pammase ladde ni. Magi nasaba dena to masiri. Ka dena to masiri. Iyaro kasiro sahabat-sahabatta sikampotta depa nalo masiji e, ayenaro lasana ro. Nasaba masiri. Masiri lo masiji, masiri yaseng mainge. Ya, ye siri, masiri narekko naseddi pakkita. Aga pudangngi onna ye sahabatta ye? Makkedaka, narekko meloki de nassiddingi pakkita, matu ko wengngi, matu ko wengngi loki masiji. Loki masiji mabberjama. Nappa baja losiki. Juma pemeng losiki masiji. Saya ugaransiwi. Ugaransiwi. Walengngi jaminan. Siminggu mokki lo masiji. Nappa losiki majjuma pemeng, ai dena. Dena nassiddiki pakkita. Lau garansi itu, pokokna dena natitaki tawe. Dena napatetteki pakkita. Magi nasaba esso-essoni naita. Esso-essoni naita. Itomi tu naseddiki pakkita nasaba nappata naita. Iko mati toli jokkani masijie, toli naitani, ai dena, dena naseddiki pakkita. Apa yang terjadi, Pak? Iya makkekkewe isa masiji ni makkekkewe. Aja muteppungi senna. Iya, isa masiji ni makke, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, iyena lasa ye mancaji perlu yurai, perlu yurai. Dena lo masiji, Pak, nasaba masiri, masiri, masiri lo masiji. Iyena mancaji lasata idi, mudah-mudahan iyero sirina ro weddingi tallegga. Maltoni tallegga, masiri pegau deceng. Ya, jaji engka tu tau dena pegau deceng nasaba masiri. Ya, mudah-mudahan yallegga sirina. Ya, yallegga ero malu yang bukan tempatnya. Malu bukan tempatnya. Tania tempat, tania onronna ero masiriki. Ya, tania onrona. Nasaba magai, yero idi onrotta memeng masiji. Ya, onrotta memeng ero. Onrong ibadah ta, onrong pakkasiwiatta yasengnge ibadah. Makkuniro narekko de napabbiasa. Jadi itu pale yasengnge deceng, terbiasa pi. Ya, pabiasa pi. Makkumetto yasengnge deceng tu. Agi-agi, Pak. Na depa nengka nipegau nappi melo pegau tu, ai masiriki. Masiri-siriki sedding. Loki lo bolana tauwe, tania bolata. Nappa ta melo lo, kan masiri-siriki. Masiri-siriki. Seperti itu juga ke masjid. Musti pabbiasa pa yolo. Kita tahap pa yolo ero, yallega-lega pa yolo ro siri tania tempatna. Kemudian matu narekko macam jamaah ini, alhamdulillah. Sama dengan kita ini. Pada idi ye, alhamdulillah sudah menjadi jamaah. Mudah-mudahan istiqamah. Munapa teru-teru Puang Allah Ta'ala, nawerengngi Puang Allah Ta'ala hidayah, jallo cenning ati untuk simata berjamaah ke masjid. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.